povo, uma só nação. Thank you.
Thank you.
Tumeanza vizuri lakini sasa tunaanza kuluzeda. Tutulie. Shot zako boss una turn wrong. Unamwekea huko bado kwa wings. Shoot cho uangalie kichwa. Patience kwa attack. Tukienda attack bila natokea mbele huko re. Double cross. Double cross si center anaanza hiyo double cross. Ni sawa? Inaanzia back huko re. Jidi unakuja ni rais sasa pivota asonge ucheze na pivota. Patience. Tunatumia ball 15 seconds tumepoteza tunarudi. To avoid hizo miss pass. Brian unabadilisha, mwani unaingia ndani. Sawa? Sasa tuache kuleta ball hapa. Tusi dribble ball. We go inawezekana. Bye. Un dos tres. Ball ningaina score. Tunaenda huko mayo. Go!
Thank you.
Podemos perder o foco e não podemos estar a sofrer golos como sofremos aí o último golo. Estar a reclamar ou coisa assim do gênero. Tá? Vamos, 7 contra 6. Moacho, fora, 7 contra 6, ok? Se estão a fazer marcação, vamos meter a coisa mais fácil para nós. É, de Klerk, intenção, baliza. Consegue dominar isso no centro ou meter? Consigo. Ok, vamos. Vai lá, vai, siga, vai. Continua. 1, 2, 3. Angola. Isso é bom, novo time. Isso é. Tu andas com envolvido na winner, está aí. Toma, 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 toma
Thank you.
Tiri! Tiri! Thank you.
Thank you.
Yeah.